чайтанныд? Удитасӧ ас нэм чӧжӧн ӧти морт лоны милиционерӧн, авиаторӧн, физика велӧдысьӧн, вӧралысьӧн да ещӧ на и челядьлы гижысьӧн. Вӧлӧмкӧ, удитас. Тӧдмасьӧй татшӧм морткӧд. Тайӧ Иван Иванович Нагиев. Чужлімӧ ичӧтик Парма грездын, Кулӧмдінсянь 25 верста Пожӧглань. На абу Пожӧг туй бердас, а Пожӧг туйсяньыс колӧ пырны 3 километра. Часӧн ставыс Чаланов вӧлӧмаӧсь, но менам батькаыс Парма Кулӧмдінысь да Нагиев менам овӧй. Коркӧ во 200–300 сайын Кулӧмдінӧ веськавлӧма, наверно, татарын, фамилияыс вӧлӧма Ногиев. И вот сысянь миян Ногиевъяс паськалӧмаӧсь. Тадзи ме лои, кыдз шулісны, роч нима коми морт, татарскӧй фамилия. Быдми Пармаын, велӧдчи нёль во, сэки школа на сэки вӧлі, начальнӧй школа, нёль во велӧдчи сэні, сэсся вуджи Кулӧмдінӧ велӧдчыны, олі интернатын, помалі 10 класс. Гижны босьтчытӧдз Иван Иванович видліс уна пӧлӧс да зэв разнӧй нырвизя удж. Медводз сійӧ велӧдчис Егорьевск карса авиационнӧй училищеын. Егорьевскӧй училищеас 1923-ӧд — 26-ӧд воясӧ велӧдчылӧма Валерий Павлович Чкалов. И ӧні сійӧ училищеыс, но, шусьӧ колледж, и новлӧдлӧ Чкаловлысь нимсӧ. Сэки миян вӧлі военнӧй дисциплина, ротаяс вылӧ сідзжӧ юклӧма, и вот помалан велӧдчӧмсӧ, и сетӧны тэныд младший лейтенант запаса звание. Велӧдчӧмыс Иван Ивановичлы воис сьӧлӧм вылӧ, но век жӧ вӧліны и сьӧкыдлунъяс. Ротаса командиркӧд ӧти кывсӧ аддзыны абу и вермӧмаӧсь. Сэні миян первой курсын ротаса командир вӧлі Андрианов Павел Фёдорович, и сійӧс мӧд курсын велӧдчигӧн вӧтлісны удж вывсьыс, ангинаӧн висьмӧма да. Сэсся локтіс миянӧ выль командир, Смирнов фамилияыс вӧлі. Но сэтшӧм противнӧй морт вӧлі, нелег майтӧг кодь. Думышті, Смирновлы, кыдзкӧ водзӧс босьтны Смирновлысь интеллектуальнӧя. Сэки ёна думайтісны, кутшӧм бы сылы и прозвище пуктыны. Вот думайт, ӧти прозвище мыйкӧ Баклан, мӧдӧс, коймӧдӧс видласны, оз сибды. И ме сэки сэсся думышті, вот, мися, тая лоӧ сылы как раз. И ме сылы, вот, мися, тая пукта, и сибдіс быттьӧкӧ. Но а тая историяыс помасьӧ ещӧ бӧрын на. И вот гӧтыркӧд ми пукалам Ижмаын аэропортын, виччысям самолёт. Ну, кытчӧ тай Ту-154 пуксьыліс. Вынужденная посадка. Вот пукалам. И видзӧда, рӧдвужыс колльӧдӧны авиационнӧй курсантӧс. Кутшӧм училищеысь? Егорьевскӧйысь. О, ме тоже Егорьевскӧйын велӧдчылі. А кутшӧм ротаын? 12-ӧдын. Ме тоже 12-ӧд ротаысь. А командирыд коді? Сійӧ вомсӧ вежитіс, чужӧмсӧ ставсӧ видзӧда. Изжога. О, ме нин сьӧлӧмӧс выйӧн мавтыштіс. Вот, мися. Эг просто ме сылы татшӧм кличкасӧ думышт. Училище помалӧм бӧрын Иван Иванович веськаліс Печораӧ, кӧн уджаліс техник-механикӧн, Ми-6 вертолётъяс бӧрся дӧзьӧритіс. Бӧрти велӧдчис Сыктывкарса университетлӧн физико-математическӧй факультетын. Сійӧс помалӧм бӧрын уджаліс Кулӧмдінса шӧр школаын физика велӧдысьӧн. А сэсся вуджис уджавны милицияӧ. Тані и босьтчис гижан уджӧ. А гижан уджас кыдз ме кутчыси. Кор милицияӧ вуджи, сэні вӧлі миянлысь требуйтӧны обязательно, вот, быд тӧлысь пӧ районнӧй газетаӧ, вот сэки вӧлі «Ленин туйӧд», гижны статья асланым удж йылысь. Вая вӧлі статьясӧ, и Лютоев Николай Александрович вӧлі сэки главнӧй редакторӧн. Тэ мыйла рочӧн гижан, бара миянлы лишнӧй удж, переведитны тэнсьыд. Вай гиж комиӧн. Но ме сэсся заводиті комиӧн гижны статьяяс. Комиӧн, а сэсся сійӧ видзӧдӧ, тэнад лӧсьыд артмӧ гижӧдыд, может, висьтъяс гижны заводитан. И ме сэсся висьтъяс кутчыси, первой висьт петіс менам «Мам сьӧлӧм», сійӧ тоже «Ленин туйӧд» газетын, уже бӧрын аслым вуджӧдісны, сійӧ вежис нимсӧ, «Парма гор» кутіс шусьыны. Гижысьлысь медводдза висьтсӧ вӧлі йӧзӧдӧма «Парма гор» газетын. Вӧлӧмкӧ, газетлысь выль нимсӧ думыштӧма Иван Иванович жӧ. Ӧд водзын газетлӧн ним вӧлі «Ленин туйӧд». «Парма гор» нимсӧ тоже ме думышті. Тырмасны Лениныслысь пӧ нимсӧ няйтӧсьны, ми огӧ мунӧй Ленин туйӧд, кор ставыс уже гугасис. И вежисны, и думайтісны, кутшӧм ним сэні пуктыны. Первой предлагайтісны мыйкӧ «Эжва йыв», ещӧ просто «Эжва». А ме сэсся вӧзйи ним «Парма гор», и тайӧ нимыс кажитчис, и депутатъяс гӧлӧсуйтісны «Парма гор» вӧсна, и ӧні сійӧ шусьӧ «Парма горӧн». Иван Иванович быдмис сӧвмис кыдз автор. Сыкӧд тшӧтш сӧвмисны сылӧн гижӧдъяс. Ичӧтик висьтъяссянь гижысь вуджис повестьяс дорӧ. Сэсся первой ме гижи челядьлы вылӧ, серамбана висьтъяс, дженьыдик висьтъяс, сэсся вочасӧн кузьджык висьтъяс вылӧ вуджи. Аттьӧ газетса уджалысьяслы, мый менсьым лёкиник висьтъяссӧ век печатайтісны, век йӧзӧдісны, эз ӧткажитлыны. Ӧні лыддя да, дерт, сійӧ зэв слабыйник висьтъяс вӧліны. Ӧні ме вуджи ёнджыкасӧ гижа повестьяс. И менам перӧ улысь петісны ывласас 80 саяс висьт гырыся посниа и кӧкъямыс повесть. Сиктын быдмӧм детинка ичӧтсяньыс велалӧма вӧравны. И ӧнӧдз на гижысь радейтӧ вӧрӧ ветлӧдлыны. Зэв нин тайӧ сьӧлӧм вылас воӧ. Вӧрӧ ме арнас, вот сентябрь тӧлысьсӧ дзоньнас вӧрын, только гортӧ волла мортса кежӧ. Но, дерт, вӧрыс ӧні важся олӧм серти кӧ, позьӧ шуны, куш. Водзын вӧлі батьӧ кыскалӧ ыджыд нопъясӧн сьылатӧ чуркйысь. Ми вӧлі только куштысям, куштысям, куштысям. Муртса на быттьӧкӧ помасьны кутас. Кокньыджыка лолыштан, бара ыджыд ноп ваяс. Ме век вӧлі думайта, коркӧ, мися, эштылас оз тайӧ куштысьӧм уджыс. Вот эштіс. Ӧні некымын сьылатӧ ваян да уже радлан, мый вот абу кушан, нопйыд абу куш. Таво меным дзик эз шед. Кыйны кайи, ӧтилӧдз тай кыйи, некодӧс эг аддзыв, нинӧм эз шед, но лэдз тай сійӧ 300 лэдз примерно. Мӧдлэдз тай кыйи, некодӧс эг аддзыв, нинӧм эз шед. Коймӧдлэдз тай кыйи, некодӧс эг аддзыв, нинӧм эз шед. Нёльӧдлэдз тай сэсся уже кыйыг моз торкалі. А мӧдыс сэсся кайи, остальнӧй куимлэдз тайсӧ торки, но сэки, правда, 300-ла шедіс. Ну, сэсся та вылын менам кольӧм вося кыйсьӧмыс и помасис. Сиктын олігӧн уджтӧгыд он коль. Пыр мыйкӧ колӧ вӧчны: турун пуктыны, пес заптыны, картупель быдтыны да уна тор на. Кор ми юалім Иван Ивановичлысь, кутшӧм горт гӧгӧрсӧ удж сійӧ вӧчӧ, а гашкӧ и радейтӧ вӧчны, сійӧ бара на эз вермы вочавидзны шмонитӧг. Ме медся ёна радейта эськӧ дышӧдчыны. Но уджтӧ колӧ вӧчны, дерт, ми вот во куим кымын, кыдзи дугдім, век видзим мӧс. Мӧс видзим и челядьӧс уджӧдім, быдмисны найӧ дзолясянь ытшкыны, куртны, чӧвтны сійӧ ставсӧ, став уджас, нывъяс лысьтысисны дзолясянь. Мед эз быдмыны дышӧн найӧ, ме старайтчи. Но сэсся ставныс разалісны, ми кыкӧн колим. И уже турун пуктыны чукӧрмыны ог вермӧй, и мӧскысь лои лэдзчысьны. Вот, но горт гӧгӧрын мый сэні. Ӧні ёна лишнӧй уджыс абу, но гожӧмнад ремонтнӧй уджъяс вот да мый да, вот тайӧ комнатасӧ вот регыд на обоитім, вежим, пачьяс вежлалі. Олысянь кухня пачсӧ вежи, комнатаысь пачсӧ тэчи ачым. Мед, мися, пӧрысьладор кежӧ сэсся ставыс нин лоӧ шогмана, мед сэки оз ков кодӧскӧ корны, отсасьны. Ну, челядь миян зэв ёна отсасьӧны. Эстӧн пес заптам, вот миян машина ньӧблім, вот УАЗик грузовӧй. Сійӧн асьным пес ваялам, кор мӧстӧ видзим, турун ваялім. Дерт жӧ, сиктын олӧм да удж гижысьлӧн творчествоын бокӧ эз кольны. Но кымын водзӧ сӧвмис гижысь, сымын паськыдджык лои сылӧн темаяслӧн кытшыс. Иван Иванович пыр восьтіс аслыс кутшӧмкӧ выль нырвизь, сувтӧдіс ас водзас выль мытшӧдъяс. Темаясыс. Темаясыс олӧм йылысь. Олӧм йылысь, велӧдчӧм йылысь. И йӧзкостса олӧмын, семьяын, и Ӧні менам паськаліс кыдзкӧ. Маясыс водзын вӧлі куш челядьлы, а ӧні гижа и гырысьяслы, и сэтшӧм социальнӧй юкӧн, кутшӧм вӧлі миян вот олӧмыс сэки, кӧть быттьӧ Сталин эз нин вӧв ловъя, но век жӧ топыд на вӧлі олӧмыс, коммунистическӧй идеология мырдӧн вӧлі сюйӧны да мый да сійӧ, сійӧ казьтылӧ. Сы йылысь ӧд ӧнія гижысьяс, кодъяс томъяс, уже оз тӧдны. Иван Ивановичлӧн петіс «Винегрет» нима медводдза небӧг. Сэтчӧ вӧлі пыртӧма медбур висьтъясыс. А нимсӧ сетӧма татшӧм жӧ ним визь серти. Кӧні шӧр геройыс повзьӧм вывсьыс кык кывбурысь вӧчӧ ӧтиӧс. Винегрет артмӧ. Однажды в студёную зимнюю пору сижу за решёткой в темнице сырой, гляжу, поднимается медленно в гору вскормлённый в неволе орёл молодой. И, шествуя важно, в спокойствии чинном, мой грустный товарищ, махая крылом, в больших сапогах, полушубке овчинном, кровавую пищу клюёт под окном. Клюёт, будто хочет спросить у меня: «А что, у отца-то большая семья?» Зовёт меня взглядом и криком своим, и вымолвить хочет: «Здорово, парнище!» Ступай себе мимо, орёл молодой. Мы вольные птицы, пора, брат, пора, туда, где за тучей белеет гора, туда, где синеют морские края, туда, где гуляем отец мой да я. Декабрь тӧлысьӧ Иван Ивановичӧс примитісны Россияса писательяслӧн чукӧрӧ. Гижысьлы тайӧ лои ыджыд лоӧмторйӧн. Эг думыштлы весиг сэтчӧ пырны, но Елькин Михаил Андреевич сэк вӧлі сійӧ главнӧй редактор «Войвыв кодзувын», мырдӧн мен шуӧ: вай пыр писательяслӧн, гижысьяслӧн союзӧ, тэнад вот книга петіс, сэсся колӧ гижны заявление, шыӧдчӧм да фотокарточкаяс да ставсӧ. Ми кутам тіян вӧсна быттьӧкӧ, ну, рекомендация сетам и лоан. Ну, ладно, раз колӧ, то пырам. Быттьӧ шыӧдчӧм гижи, фотокарточка, став мый материал чукӧртны, да книгасӧ колӧ куим экземпляр ещӧ Москваӧ мӧдӧдны, да став мый ещӧ менам петаліс список, кутшӧм быттьӧ висьтъяс да повестьяс журналъясын, кодъяс петалісны. Ну и мӧдӧдім да видлалӧмаӧсь Москваын. И шуӧмаӧсь, мый шогмана морт позьӧ миян котырӧ примитны. И вот декабрь 24-ӧд лунӧ меным Куратовлӧн музейын торжественнӧя сетісны удостоверение, мый ме писатель союзса член. Иван Иванович воссис миян водзын зэв аслыспӧлӧс да шмонитны кужысь мортӧн. Енмыс сетӧма сылы торъя енби — гижны челядьлы. Сиам, медым гижысьлӧн перӧ улысь петас уна выль висьт да повесть, и мед пыр сюрис найӧс лыддьысь морт.